Mayong buntag sa tanan. Salamat sa Dios sa katahom sa kamuntagon nga gihatag usab sa atong kinabuhi. O anak ko karon mamahaw pa ko. Akong sudan dadyok. Nakiba mo dadyok kaning panit sa baka o kabong latan siya tapos pag maglata butang suka, asin, betsin, ahos, paminta, unas jay dadyok ng sudan karon. Pero before ta mukaon kinahanglan ta magpasalamat una sa Dios kay siya may tinubdan ning tanan, siya ang pag-iya sa tanan. Usa ta mukaon pasalamat ta. Ug mo ni akong pagkabuhaton kada mukaon ko magpasalamat sa Dios nga labing halangdon nga kanunay naga sangkap sa matakanong pinahanglan. Kung nakatima nagamuma kanamo sa akong pamilya, ako pasalamat sa Dios niini. Usa kada kaon ako magpasalamat gayud ako sa Dios nga labing halangdon. Ama naman sa langit, Dios labing halangdon, salamat o Dios sa imong dakong gugma o kaloy kanamo sa kanunay. Salamat sa imong pag-atiman, pag-amuma, pagpangga, ug salamat sa pagsangkap sa adlaw ng pinahanglan. Ug salamat ni pagkaon amahan nga akong pagkakaon karon. Nagampo ako nga ikaw magapanalangin ini aron sa dugang kusog kabasong kalawas. Amahan, salamat labos tanan sa kalawasan nga gihatag kanamo. Imo ang tanan amahan busa ikaw akong pasalamatan giday pasdunggan. Di naman sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug mangluluwas. Amen. Ang dadyok na ipagka-aslom kay na may suka. Pero namian kayo. Muni dadyok na pulmas dadyok. Pinalit ni sa asawa. Muni dadyok. Kung depende nimo kung mo bay gusto ni magdadyok kanay uban di pud mo magdadyok. Pero ako gusto kong dadyok. Ganahan ko mukaon ni labi naglanlanon. Gusto kag kape, parisan nimo kape. Kung mukaan ka pawas luod. Mamaw deta, kalimot ko mamaw deta.